mintiqayê Rojvete de çarçiwayê xebatanê SODES de faalîyetê holî tertîb benî. Ino çarçiwa de qezaya Bîngol Genç de projeyê Qezaya Genç ciwanan rê weş a virazîya. Çarçiwayê ina proje de talebeyan rê malzemeyê spor vila bî. Proje tê kaymakamey û mudireyê ciwoney û sporê qeza ra virazîyay. Semedê proje stadyumê qeza de faalîyet tertîb bi. Çerçeveyê faalîyet de turnuvayê futbol zî tertîb bî. Faalîyet rê kaymakam û selahîyetkarê qeza zî îştirak kerd. Kaymakamê Genç Abdullah Köklü derheqê proje de malumat da. Gençlerle Güzel projesi bizim Ma projeya Qezaya Genç ciwanan rê weş a par da destpêkerdiş. Ma emser çerçeweyê ina proje heyna kerd hira û ma pey ina proje ciwanon rê malzemeyê spor kerdî vila. Sey ina proje Tirkîya de zaf projeyî çînî yî. Înşallah ma do çerçeweyê ina proje de telebeyê xwu yê muwafaqin bêrî Îstanbul, Çanakkale û Anqara. Ez îtya ra sebay destekonê yîn wezîreyê averî, SODES û walîyeyê ma rê teşekur keno. Faalîyet de talebeyonê heme mektebonê qeza rê malzemeyê spor bi vila. Malimî û talebeyî zî faalîyet ra memnun mendî. Hem turnuva, Allah razı olsun, kaymakam, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, Gençlik Spor ilçe müdürümüzün destekîn ra ma turnuva xo düzenlemiş kerda. Êriz malzeme dağıtımı viraşta. Allah hemine razı, ma destekîn, ma, tabii ki ma wazên. Ma rê cil da ma, ayakkabı da ma, top da ma. Ma xwu xewitîyên. Ondan sonra turnuva ma birinci vejîya, ma bon gezî çî ma çarnon. Allah Teala razî, ma semedî ma xwu şehîr vînên. Talebeyê ke ina faalîyet de bî muwafaq hetê kaymakamey ra semedê geyrayîş erşewîyenî Îstanbul, Çanakkale û Anqara.